إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Fer rapel, parski rapel li profit bann ki ena iman. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Koran, المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Larzan e bann zanfan, se bann zwayo de ce monde. Ki vedir kan enn dimoun li ena larzan, enn dimoun ena boukou zanfan, koumsi se bann bizou ki li orn so lavi. Me selman, paralelman, dan Soura Al-Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala, apre ki li finn dir, bann zanfan, larises e bann zanfan, se bann zwayo, se bann bizou, se bann anbelisman. De lot kote, Allah dir, واعلموا, kone, أنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. Kone ke zot bann larzan, zot larzan e zot bann zanfan, se enn eprev ki Allah finn fer pou zot. Se enn tes ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot. Opre d'Allah, ena pli boukou de rekonpans. Alor, si nou pran sa de verse, nou konpran ke Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou bann faver dan plizier form. Me isi, nou pe koz sa, enn de sa bann faver spesifikman, se larises. Larises dan form larzan. Alor, wi, koze dizour, boukou milion tann dir, قيل وقال, tann dir. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir, إن الله كره لكم القيل والقال. Allah finn ena demontre enn degou dan fason ki nou viv, sirtou dan القيل والقال, tann dir. Tou kitsoz, kan nou dir, nou bizin ena prev, nou bizin konkre. Biensir, vedir, nou pe koz sa dan enn sans zeneral. Me nou, frer an Islam, tou evennman ki vini, nou bizin tir leson. Tou evennman ki vini, nou bizin tir leson. Parski Allah mem ki dir nou, فاعتبروا, tir leson, يا أولي الأبصار, o bann ki ena lintelizans. Ki leson nou kapav tire avek sa evennman, plito sa fitna ki finn anvayir lakominote, me osi finn anvayir Lil Moris? Inn gagne larzan, pa'nn gagne larzan? Kisannla inn kokin, kisannla inn profite, kisannla inn partaze? Ki dimoun inn gagn plis, inn gagn mwins? Kisannla pa'nn gagne, akoz sa li pe revolte? Ki bann personalite reliziez ki'nn zwir, si'nn gagne? Tou bann interogasion ki vinn dan latet dimoun. Parski قيل والقال, tann dir. Me nou, frer an Islam, boukou leson a tire antan ke mizilman. Nimero 1, frer an Islam, Se ke, toudabor, larzan Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav ou ne lor plato, vedir an arzan, plato silver, ou'nn grandi dan enn lakaz ki ena larzan. Ou paran finn rinte, finn trime, finn ena milion, finn ena enn gran biznes, ou'nn erit larzan. Ou'nn erit boukou larzan. Ou pa'nn fer zefor ou. Sa se premie rapel pou sa bann dimoun ki zot pe erit enn gro som kont tout atant. Zot pa'nn espere, oubien san okenn zefor zot pe gagn larzan. Sa larzan la fitna sa. Sa tip larzan fitna. Se enn tes, se enn tantasion, se enn eprev. Nou bizin ena lakrint d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kan dimoun li expoze avek gro som larzan, li tante. Sirtou si li'nn gagn sa fasil, li'nn gagn kado, oubien li'nn gagn avek enn fasilite san okenn fer zefor, san okenn zefor. Alor donk, sa dimoun la, li bizin pran boukou prekosion. Per Allah subhanahu wa ta'ala konsernan sa larzan. Kouma li bizin per Allah subhanahu wa ta'ala konsernan sa larzan? Se ke li pa gaspiy sa larzan. Kan enn dimoun inn gagn larzan, enn zanfan li'nn gagn, li'nn erit de so paran. Enn zanfan li'nn erit de so paran. Oubien enn sosiete ki gouvernman inn sanze, komite inn sanze, kan li'nn rant dan sa nouvo komite la, li trouv dan kont ena de milion. Nou insan, nou, si nou pa fer atansion, nou kapav tante dan boukou fason, Shaitan kapav anbelir, vedir nou lespri. Alor donk, dan sa moman la, frer an Islam, nou bizin per Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nimero 1, frer an Islam, per Allah ki nou pou al reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wa an malihi", konsernan so larzan ki ti dan so posesion, "min ayna iktasab", kot sa li finn gagn sa larzan la, "wa fima anfaq", e kot sa li finn depans sa, dan ki kitsoz li finn depans sa. Pa vedir ki, kan mo'nn gagn larzan fasil, kan mo'nn gagn larzan lor plato, oubien kan gouvernman inn devire, oubien kan komite inn devire, alor la mo trouv larzan, mo les mwa anporte, mo fer saki mo anvi ek sa larzan. Non, parski larzan la, se propriete d'Allah subhanahu wa ta'ala. Nou bizin konn amanat ki Allah subhanahu wa ta'ala pe atann de nou, ki nou bizin konn zer larzan ki nou finn gagne pou nou, san okenn zefor, oubien larzan ki nou finn gagne antan ke responsab pou zer sa larzan, nou bizin, nimero 1, per Allah, kouma nou zer sa larzan. E parmi bann zerans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, se ke evit gaspiyaz avek larzan. Kisannla fer gaspiyaz, se selwi ki pa finn fer zefor pou gagn larzan. Selwi ki zis kouma li'nn kriye ayo, li'nn gagn larzan. Oubien, akoz li bien ki entel, li'nn gagn larzan fasil. Larzan fasil, nou ena tandans pou gaspiy li. Per Allah subhanahu wa ta'ala dan larzan ki vinn dan ou lame. Pa pou ou sa larzan, "latus'alunna yawma idhin anin na'im", to pou et kestione pou sa larzan la opre d'Allah. Allah pou dir twa, kot sa to'nn gagn sa? Mo'nn gagn sa, Allah, depi mo papa inn rint so kadav pandan 50 an, mwa mo'nn loze, mo'nn gagn sa. Me ki to'nn fer ek sa larzan? Kouma to'nn depans sa larzan? To pou al reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se premie kiksoz ki, antan ke mizilman, nou bizin kone, se ke fer atansion larzan. Kan larzan vinn dan lame, li pa enn kart blans pou nou fer saki nou anvi ek sa larzan. Enn mizilman, akoz sa apel li enn mizilman, li depans larzan la dan lalimit ki Allah finn dir, kouma Allah finn ansegne dan Koran, oubien Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Nou pa fer gaspiyaz avek larzan piblik. A tit dexanp, enn de bann lexanp, mo montre ou kouma larzan fasil, larzan, vedir ki ou pa'nn fer zefor ou gagne, kouma nou gaspiy larzan. San ki nou pe pwint ledwa X, Y, Z. Nou koz nimero 1, bann tiraz, bann papie ki tire. Bann papie ki nou tire pou fer dawa. Li bon fer dawa, bizin fer dawa, ena plizier form fer dawa. Nou pe koz enn item, nou pa pe zis pwint ledwa lor sa item la. Enn, apar, vedir parmi bann, boukou bann item. Alor donk, enn papie kout 5 a 10 roupi enn papie. Alor, si enn dimoun li sir, dan sak masjid, 100, 200 papie, apepre 3, 4 mil papie. 3, 4 mil papie par 10, li fer apepre enn 50, 40 a 50 mil roupi par semenn. Par mwa, li vinn 200 mil roupi, par lane, li vinn 2 milion pase. Me kan ou get rezilta de sa papie la, larzan Allah sa, larzan oummat sa, larzan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn sa amanat dan nou lame. Kan ou gete, ou anvi kone kouma papie la servi, kan ou fini masjid, asiz la. Kan ou fini namaz, kas enn poz. Pa neseserman zis dan sa masjid, dan ninport ki masjid, kote ena enn ti fanflet oubien enn gro fanflet. Ou gete ki dimoun la fer sa. Li lir li, li zet li la mem, lot la, li lir li, li met dan so pos, li tom anba. Apre, kan ariv asar, ariv magrib, lor 100, res 90, li res koumsa mem. Lerla zet li dan enn kwin, oubien lapli vini, li mouye, lerla pran li, met li dan bin. 2 milion roupi minimum pou enn sosiete, nou pe koz pou tou sosiete la, pou enn sosiete nou pe koze la. Bann ki fer gran tiraz. Samem ki nou bizin per Allah subhanahu wa ta'ala. Fasilman, nou kapav pe abiz lor faver Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se enn lexanp. Lot lexanp, koumsa, frer an Islam, larzan pa pou ou, pa soufer. Ou pa soufer pou depanse. Kan ou'nn rinte, kan ou'nn transpire, kan ou'nn mank somey pou gagn larzan, pou depans 10 roupi, ou garson pe demann ou, pa, fer mwa gagn 10 roupi ar twa, ou poz li 50 kestion avan ou donn li sa 10 roupi la. Parski ki fer? Ou kone valer larzan, me kan ou pa'nn konn valer larzan, kouma ou pa'nn konn valer larzan? Parski pa pou ou sa. Lerla mem ki, mem si 1 milion, ou depans li an enn klindey, inn mal depanse, ou pa kas latet. Konbien sosiete, konbien institision, si fer kalkil la, parski nou lobzektif se pa pwint ledwa sosiete, pou tir leson pou nou pa refer sa ki nou pe fer azordi an flagran deli, vedir san haya, san pider. Boukou dimoun bizin netway enn karo kann, konbien bizin? 500 000? Hein, 500 000. Apre enn mwa, karo kann revinn lafore ankor. Me pa pou li sa. Oubien ki bizin fer? Bizin mont enn batiman la, get sa inn bliye lantre, sa kraz li, konbien koute? 2 milion. Mo pe koz dan enn fason parabol, parski sa se bann kes, bann ka reel. Ah, be, inn bor larout, kraz li, pa pou so papa larzan. Pa pou so papa sa. Li pa kas latet. Koumsa, konbien larzan oumat ki pe mal depanse, ranze, kraze, ranze, kraze, larzan pe fini. Alor, se pou sa ki nou bizin per Allah, pa vedir kan larzan la pa pou nou, nou gagn fer sa ki nou anvi avek sa larzan. Ou pou al reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Dezieman, frer an Islam, se ki Islam finn montre nou, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, li dir, enn dimoun ki finn pran larzan ki li pa merite, enn dimoun ki li pran larzan ki li pa merite, li pou vini le zour di Qiyama, so vizaz pa pou ena laser. So vizaz pa pou ena laser. Parski li finn pran larzan ki li pa merite. Alor, donk, selwi ki pe zer larzan, larzan enn sosiete, larzan enn institision, larzan Baytoul Mal, larzan Zakat Fund, pe inport ki larzan, li bizin met enn warning lor limem ki li napa tous sa larzan pou so lavantaz personel. Tan ki li dan legalite, li pe gagn 1 roupi dan legal, dan fason legal, sa pa enn problem, Allah mem aksepte sa. Me kan ou pe rod zwir larzan oumat par ou prop desizion, par desizion ou bann ti kamarad, e parmi, dan ki fason ant kamarad, ant peti kopin, nou kapav zwir larzan ki pa pou nou, mo pret twa, to pret mwa. To pran enn parti prete, mo pran enn parti prete, tan ki to pa dir mwa nanye, mo pa retourne, tan ki mo pa dir twa nanye, ou pa retourne. Konbien sosiete, konbien institision pe fer kiksoz parey, savedir sakenn pe zwir larzan ki'nn vini pou sertenn rezon spesifik. Alor donk, nou bizin fer atansion, larzan ki inn entrust dan nou lame, inn met amanat dan nou lame, nou napa gagn drwa servi ilegalman, san, vedir, kondision ki Islam finn mete. Savedir, li tantasion sa. Akoz sa ki Allah pe dir, "إنما أموالكم وأولادكم فتنة." Zot larzan ek zot zanfan, se enn tantasion, se enn eprev. Akoz sa ki dan Lislam e lalwa kafir finn kokin sa avek Lislam, apel latransparans. Akoz sa ena papie. Akoz sa dan Lislam inn dir fer papie. Akoz sa dan Lislam inn dir temwagnaz, ena temwin. Akoz sa ena wasiyat, ki demin kan ou finn pran, ena temwin ki ou finn pran, ena papie, si ou mor osi, kone kouma pou retras sa larzan la, samem ki apel transparans, kafir inn kokin sa ar nou, nou, nou aret pratik sa. Ou kapav manager, ou kapav CEO, ou kapav boss, ou kapav ninport kisannla, larzan li bizin ena enn transparans si li napa pou ou. Si li napa pou ou lor dounia, alor bizin ena enn transparans, kouma enn sou pe sorti, kouma enn sou pe rantre, sa se enn amanat de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Sa i aplik pou masjid, pou sosiete, pou biznes, pou mem o nivo gouvernman. Pa vedir kan mo premie minis, kan mo prezidan, kan mo minis de finans, sa vedir mo al panse pou mo papa sa. Non, tou larzan ki vini pou oummat, pou lepep ki bizin konn zere. Pa vedir inn met Ali Baba lao, li fer sa ki anvi, dir mwa, mo Ali Baba, mo 40 voler, mo ena 40 voler deryer mwa. Ki zot kapav fer? Non, pa koumsa sa. Ou kapav Ali Baba, ou kapav ninport ki ou ete, bizin ena transparans pou ki amenn trankilite, pou ki ou vedir ou donn larzan la so drwa. Alor donk, sa osi parey, li tre inportan, Islam ki finn reklam latransparans. Koumsa mem, frer an Islam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki ena enn dimoun pou vini, li pou lev so lame, li pou kriye Allah. Li pou kriye Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya Allah, mo dan problem. Ya Allah, mo dan difikilte." Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Anna yustajabu lahu?" Kouma Allah pou reponn so lapel? "Ma'kaluhu haram, mashrabuhu haram, wa ghudhiya bil haram." So nouritir haram, so manze bwar haram, so vetman haram. Allah pa aksepte dua de bann dimoun ki konsom haram, ou konsom larzan ki ou pa merite. Ki vedir larzan haram? Larzan ki ou pa merite, larzan kokin, larzan manipile. Fer atansion, bann ki zer finans, bann ki zer finans, ou ena ou hak, me selman ena enn limit. Kokin enn kliyan, kokin enn kliyan, ou dua pa pou aksepte kot Allah subhanahu wa ta'ala. Fer enn dimoun vinn viktim, ou anbet li, ou pran, ou ti bizin pran 100, ou pran 150. 50 la vinn dan ou pos, parski patron la, li enn inbesil, li pa konn konte li. Savedir, inn met ou antan ki, vedir amanat, inn met larzan dan ou lame, ou pe fer one for you, one for me. One for you, one for my post. Alor donk, per Allah subhanahu wa ta'ala, parski sa larzan la, li pou vinn dife lanfer opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala pe adres avek bann dimoun ki ena larzan. Pa gard trezor. Enn mizilman, li pa gagn drwa gard so larzan trezor. Nou pa gagn drwa gard trezor, nou. Parski larzan amanat inn donn nou pou servi. Allah pa'nn donn nou larzan pou garde. Zame Allah finn donn nou larzan pou garde, inn donn nou larzan pou servi pou nou. Pou depans dan nou fami, pou depans dan nou zanfan, pou depans dan le chemin d'Allah, pou depans dan jihad, pou depans pou ed bann pov, e sirtou pou depans pou tir dimoun depi lidolatri, dan dawa, dan ledikasion. Koumsa ki nou bizin depans nou larzan. Me selwi ki finn gard so larzan, me selman li finn sove avek sertin bann responsabilite kot ou ti bizin depanse. Azordi, komie dimoun dan sa kategori la, li'nn kontign gard larzan trezor? Li'nn gard so trezor. Kan li'nn mor, so garson gagn sok komie lor kont so papa ena. Komie lor kont so mama ena. Ziska mem so, sitan li egois, sitan li avar, so prop zanfan pa'nn kone komie larzan li ena. Me li, li pe panse li'nn bien fer, ki to'nn zwir, mo frer? Ki to'nn zwir dan gard larzan? Tou sa milion to'nn garde la, tou sa miliar to'nn akapare la, tou sa milion dolar to'nn garde la, tou sa larzan ki ofisielman, an sekre, kont deor, kart kredi deor, sistem la, li kler, bann ki intelizan konpran. Tou sa larzan la, wi, to'nn kapav sov tomem depi bann instans regilatris, me selman to pa pou kapav sov twa depi Allah so regar. Allah subhanahu wa ta'ala basirun bima ta'malun. Allah li trouv tou seki nou fer. Alor tou sa larzan la, Allah dir dan Koran, "Alladhina yaknizuna adh-dhahab wal-fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah, fabashshirhum bi'adhabin alim." Bann ki finn gard trezor e li pa'nn depans dan le semin d'Allah, alor li pa finn donn zakat, li finn priv so frer ki merite, li finn priv bann depans ki bizin fer, li'nn garde, azordi li'nn mor, ki'nn benefisie li? Nanye. Parski selwi ki finn ramas par milion dolar, selwi ki'nn ramas par milion rial, selwi ki'nn ramas par milion ero, kan li'nn mor, so janaza pa pou fer an lor. So janaza pa pou fer avek bann ornament an diaman. Enn bout dibwa. Petet, kapav so zanfan dir, "Wi, met enn zoli moket ki kout 50 000 roupi, 100 000 roupi," be apre, dan la kan pou desann li, kot sa pou desann li? Kouma Faraon, dan kof an lor? Non, dan later. Li si li pou dan later. Li pou kit so milion lamem. Kot so milion pou vinn ar li? So milion pa pou vinn ar li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha mata ibnu Adam," kan enn dimoun li mor, inqata'a, vedir, trwa kiksoz ki vinn ar li, apre zot ale, zot kit li. So fami vinn ar li, so larzan vinn ar li, kouma li rant dan kabar, so larzan ale. Li pou res tousel dan later. Li ki ti pe mars dan so pous lipie par larogans. Parski li ti krwar li pwisan akoz li ena boukou larzan. Li ti krwar li pwisan parski li ena boukou dolar, 6 milion, 7 milion dolar. Me kan li mor, li pou vinn dan later parey. Sa larzan la, ki li finn mal gagne oubien li pa'nn depans kouma Allah finn dir, Allah pe dir, anons li labonn nouvel, enn pinision extraordiner, doulourez ki li pou gagne le zour di Qiyama. Pou bril so figir, pou bril so de flan, pou bril so ledo, avek sa dan Jahannam, "Dhuqu ma kuntum taknizun." Malaika pou dir dan lanfer, "Goute sa larzan ki to'nn kasiet kom trezor la, gout li aster." Alor donk, frer an Islam, kan nou ena larzan halal, aste ou paradi avek larzan, pa gard li koumsa mem. Investi larzan la, ou gagn plis, ou pey zakat, mousalman benefisie, ou donn ou frer, ou siport li. Azordi, boukou bann akhlaq inn diminie. Larzan, ou pret enn dimoun prete, inn bien rar. Ou donn enn dimoun kado, pli rar ankor. Enn dimoun dwa ou, dir li les tonbe akoz Allah, pli rar ankor. Me tou sa bann akhlaq, samem ki ena dan Koran. Samem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou pou inspir nou, me selman nou pa le, nou anvi zis dan, nou swiv sounnat dan sa ki fasil. Nou swiv sounnat dan sa ki fasil. Nou swiv sounnat dan marye kat. Nou swiv sounnat dan marye kat. Me sounnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li lev tou so larzan, li donn dimoun. Sa la non. Sa sounnat la non. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam montre nou, parski sa ki ou investi, ou plante dan form sadaqa, ou pou trouv li devan Allah subhanahu wa ta'ala, tajiduhu khayran wa a'zama ajra. Ou pou trouv li meyer, so rekonpans pli meyer opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, pa vedir zis garde. Depans lor ou zanfan, depans lor ou lekor, depans fi sabilillah. Parski sa se sawab jariya. Depans pou, vedir soutenir din, pou soutenir travay dawa, pou soutenir bann moujahidin, depanse. Allah subhanahu wa ta'ala li trouve, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn ou meyer an retour. Alor tou sa la, frer an Islam, pe montre nou fer atansion avek larzan. Fer atansion, frer an Islam, larzan enn fitna apre ou lamor. Larzan ki ou pe garde, larzan ki ou pe garde, demin ou frer, ou zanfan pou vinn lennmi, ant frer, frer lennmi, ant frer, ser lennmi, mama finn vinn lennmi zanfan, zanfan finn vinn lennmi mama, fami finn vinn lennmi, lager pe deroule, ou dan kabar, ou'nn fini mor, ou'nn kit enn fitna lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Konbien dimoun lafami finn kas bout-bout akoz kelke santenn de milie? Santenn de milie, 300 000. Lager pe leve. Bann kes ki mo pe dir ou, lager pe leve. Konbien kas? Sakenn ti bizin gagn 300 000, relasion inn kase. Mo pa pou get to figir lamor, to pa get mo figir lamor. Lager, kes, lapolis, mousalman, akoz kelke sou, frer an Islam, fitna larzan. Alor donk, fer atansion kan larzan finn vinn dan ou lame, frer an Islam, nou bizin per Allah subhanahu wa ta'ala, prepar ki nou pou al reponn, kouma nou pou al rann nou kont. Isi nou fer kont, nou dir nou accountant fer nou kont, nou bizin pey tax, nou bizin MRA pou vinn chek nou, fer nou kont. Me fer oumem, rod enn accountant relizie, fer ou kont kot Allah, si mo mor la, ki mo pou al rande, ki kont mo pou al rande konsernan larzan. Li bizin cheke, ki kont li pou al rande konsernan larzan, pa zis kote MRA. MRA, ou kapav manipil li, li trik ou, ou trik li, li kokin ou, ou kokin li. Me kot Allah subhanahu wa ta'ala, ou kapav trik Allah, ou kapav kokin Allah subhanahu wa ta'ala, ou kapav kasiet Allah subhanahu wa ta'ala, bizin enn accountant fer ou kont. Eski sa larzan la pou vinn enn dife lanfer dan lodela, oubien li pou vinn enn mwayin pou gagn one way ticket dan paradi? Lakel? Ou bizin get enn dimoun pou get enn kout ou sitiasion, frer an Islam, avan tro tar. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Zerans, se enn amanat, enn responsabilite. Enn papa, li bizin konn zer so larzan. Enn zom marye, li bizin konn zer so larzan. Fodre pa enn dimoun ki li, li lider de sa larzan la, li les li inflianse par zanfan. Konbien zanfan fors papa pou fer pese? Fors papa pou aste haram. Papa la, li, so leker balanse. Sitan li kontan tifi la. Alor, li tom dan sa piez pou fer tifi la plezir, li fer haram ek sa larzan la. Les li depans dan haram. Garson la osi parey. Li insiste, li zet larm. So figir enn boufi. Alor, mama la, so leker fer mal. Mama koumans met presion lor misie. Gagn lager ant misie madam. Dernie la, pran, konbien to bizin? 10 000. Ki to pou al fer? Wi, mo pou al danse, kan mo fini danse, lerla mo pou al manz tel plas. Be, donn li, ki fer? Mo pe rod trankilite. Ki trankilite to pou gagne, frer? Swadizan la, to'nn gagn trankilite parski tifi la ti pe rwinn to lavi, garson la pe rwinn to lavi, pou fini ar li formalite, pran, pran 10 000 roupi, ale. Me non, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, non, ou pa gagn drwa fer Allah ankoler par fer plezir dimoun. Ou pa gagn drwa fer Allah ankoler par fer plezir dimoun. Ou bizin fer plezir Allah, mem si lemond pa kontan ou. Mem si lemond inn tourn ledo avek ou. Fer plezir Allah, pa fer plezir dimoun. Parski si Allah dan ou kote, ou pa bizin dounia. Me si Allah pa dan ou kote, konbien dounia ou pou vinn deryer ou, pa pou profit ou. Alor donk, frer an Islam, fer atansion bann dimoun ki pe fors ou pou fer bann depans initil, bann depans ki al dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, sa osi se enn lalwa ki nou bizin pran kont. Napa les dimoun inflians nou pou fer bann depans extraordiner. Pa met konpetision bay akoz larzan. Konbien dimoun, li pe fer bann depans ki fer li anvi met konpetision. Konpetision loto, konpetision maryaz, konpetision maryaz. Ou trouv enn maryaz lor 10 milion, 20 milion. Maryaz lor 10 milion, 20 milion, konpetision, lot la, li fer 10 milion, mo pou fer 15 milion. Parski mo ena enn takas. Mo ena apepre 500 milion, be ki ena sa 10 milion? Alor donk, met konpetision e sa tom dan gaspiyaz. Konpetision dan maryaz, konpetision dan invite, konpetision dan labiyman, linz doulinn, konpetision. Wi, ou bizin zwir ou maryaz dapre ou kapasite. Allah subhanahu wa ta'ala dir ou depanse san exazere selman. Depanse. Wa kana dhalika qawama. Rasoulullah, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, dan le zis milie, ni ou priv ou faver Allah, ni ou exazere. Alor donk, fodre pa nou rant dan sa zwe konpetision. Napa get selwi ki ena pli boukou ki twa. Sa erer ki amenn twa fer, vedir fer khiyanat avek Allah so larzan. Kan to get lao twa, get anba twa. Kan to marse lor semin, pa get loto ki pli zoli ki twa. Get selwi ki pe marse oubien enn bisiklet, to pou dir alhamdulillah. Parey koumsa mem kan to get to lakaz, to res dan enn flat, to ena de lasam, to get lot la, la, ena trwa letaz, kat letaz. Non, get selwi ki pe viv dan lakaz tol. Get selwi ki li pena lakaz, li lokater. Alhamdulillah, mo ena enn lakaz, mo pa bizin gagn tansion tou le mwa pou pey lokasion. Pans koumsa. Toultan get sa ki anba, pou to rekonet faver Allah lor twa. Me kan to get selwi ki pli ot ki twa, to pou tante par Shaytan pou rod fer parey. E kan to rod fer parey, to pou fer gaspiyaz. Pa les twa tante avek lavi eropeenn. Mo pou marye kouma eropeenn. Alor, mo bizin depans kouma eropeenn. Mo bizin marye kouma eropeenn. Kot sa pou al marye? Maryaz nepli fer dan, ki ete dan hall, dan kwin la, dan bwa? Non. Mo'nn arete fer maryaz dan bwa. Mo al fer maryaz dan lotel sink zetwal, dan bor lamer. Ki ete si to ena miliar, be oke. Me si mo al fer det, loan, mousalman, ziska sa nivo la zot inn desann. Li al pran loan, 500 000 roupi loan, pou li finans enn maryaz, apre 8 mwa, li gagn talak. Apre 8 mwa, gagn talak. Parski kot sa li fer maryaz? Li fer maryaz dan bor lamer, li kontan tann vag aswar. Li kontan fer romance, Romeo Juliet, trap lame, sakenn trap lame, pe marse, tou zot tou pe gete, pe dir, "Get sa kouma kokas." Me la ki'nn arive. Avek det, nou al dan sa nivo la, ki fer konpetision. Li isi, li pou fer parey. Konbien pe fer sa? Konbien pe fer bann betiz parey? Zot pa pe kone, larzan pe vinn enn fitna pou zot. Bann sosiete, bann bay, bann frer, enn rapel pou nou tou, selwi ki alatet enn sosiete, selwi ki alatet enn sosiete, bann institision ki pe kolekte larzan, pe Allah, larzan sa. Larzan, pena personn ki secure avek larzan. Pena personn ki dir ki li, li invilnerab. Nou tou res insan. Akoz sa, bizin ena bann gard-fou. Bizin ena proteksion. Ou fami bizin protez ou. Lezot dimoun bizin protez ou. Ou bizin ouver montre dimoun pou ki demin Shaytan pa anbelir ou aksion. Konbien dimoun pe gaspiy larzan? Pe mal servi. Ena dimoun par lignorans pe depans kot pa bizin. Larzan oummat bizin ledikasion islamik. Mo ena enn sosiete, mo ena 50 milion zakat. Me pa pou mo papa sa larzan la, pou Allah sa. Kouma mo depans sa? Wi, mo enn bon dimoun, mwa, mo transparan, mo pa kokin, mo pa voler. Me la osi, li res enn problem. Si ou pa kokin, si ou pa voler, si ou pa eskro, si ou pa pe zwir ant fami, me ena enn lot gro problem, ki larzan pe mal itilize parski ou pena ledikasion. Ou pe les larzan zakat pouri dan labank. Ou pe les larzan zakat mal itilize. Ou pa pe kone ki pou fer avek sa larzan. Ou pe donn dimoun ki pa merite larzan. Ou pe depans larzan zakat kot pa sipoze depans larzan zakat. Ou pe pran larzan zakat, ou pe melanz ek lezot larzan. Ou bizin sak larzan kone ki Lislam dir zakat, ki so, vedir so plas kot inn dir met li. Sadaqa jariya, kot sa inn dir met li. Lillah, kot sa inn dir met li. Kisannla kapav zwir set tel larzan? Ki dimoun ki sipoze zwir zakat? Ki dimoun pa sipoze zwir zakat? Ki dimoun gagn drwa zwir lillah? Ki dimoun gagn drwa, ki kitsoz, dan ki kitsoz ki mo met sadaqa jariya? Kouma ou konn sa ou? Ou pa'nn aprann din? Waz ou napa konn fer, namaz ou napa konn fer, bizin dimoun konsey ou, parski selwi ki pa kone, li alatet bann institision, li pou fer bann konnri dan sa sans. Sa si li pa enn voler, li pou mal zer larzan oummat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, frer an Islam, larzan enn gran fitna sa. Larzan enn gran fitna. Lepep bizin, larzan dipep bizin, lepep bizin kone. Kan larzan dipep, pena konfidansiel, ki lakonfidansialite? To pe ekrir Angleter, Lafrans, pei arab pou gagn larzan pou finans pep la, selman to pa dir pep la kot larzan, to pa dir pep la komie larzan. Ki larzan dipep to pe koze? Dir to larzan. Larzan dipep, lepep bizin kone par sou komie reste, komie inn depanse, kan pou gagn larzan, kan pa pou gagn larzan. Lepep bizin okouran de tou, parski to'nn dir larzan pep. Kouma to dir larzan pep, pa kone mem si pa gagn larzan, pa gagn larzan? Ki ete sa? Parski dan to lalwa kafir mem pa dir good governance, transparans. Me bizin montre kot larzan. Si larzan vini pou demin dimoun pa fer lager ant zot mem, pa fer problem, pa koz anplis, pa koz anmwins. Larzan to papa, to gard pou twa, to fami. To pena pou dir personn. To rann to kont avek Allah. Me larzan lepep, pa fer krwar ki larzan to papa sa. To bizin rann kont lepep depi le komansman, depi to pe ekrir. Lepep, parski pa samem zot dir demokrasi la. Lepep finn eni ar twa. Lepep vwayou, harami, bon dimoun tou inn elir twa. Abe, si to pe dir lepep finn elir twa, to bizin dir lepep, mo pe ekrir, aster la, mo pe ekrir pou mo gagn 50 milion. Alor, lepep inn konpran, to pe ekrir 50 milion. Ki to pou fer ar sa? Lepep, mo pou fer sa, fer sa. Se sa ki lademokrasi, vre, si vreman demokrasi ti reel. Se sa demokrasi. Lepep dir twa, wi, tel depans, ale fer, to reprezant nou, ale fer aplikasion. Kan inn gagne, pa'nn gagn 40, pa'nn gagn 50, inn gagn 100. Alor, ki pou fer ar sa 50 la? Lepep, ki mo pou fer sa 150 milion ki reste la? Lepep deside. Lerla ti pou vreman zoli lademokrasi, me tousala manti sa. Lademokrasi pa exist sa. Lademokrasi zis kan, vedir dapre mo lanvi, dapre mo lavantaz. Alor, lepep fodre pa inbesil. Lepep fodre pa res dosil. Lepep fodre pa res fer anse li met medsinn soule. Li napa konpran nanye. Li napa anvi konpran. E pli grav, lepep la, li pa konpran nanye. Li pa anvi konpran osi, me pli grav ki sa, ena sertin dayi, li pe andormi twa li. E to pou al dan lanfer si to al reklam 6 milion la. E enn kalite version Islam. Ki to pe koze, to pe al anvi kone si pa'nn gagn 6 milion, to pe al anvi kone, to pou al dan lanfer, Khawarij. Khawarij, to bizin res trankil, kokin twa, parski enn kalite din ki pe amene, se lotorite sa, si lotorite vinn dan to lakaz, ou kone, mwa, mo get sa dan fim, bann fim medieval, prins, lerwa. Kan zot pase, kouma zot trouv enn zoli tifi, kouma zot pran li, zot met li lor saret, zot ale. To pa kapav fer nanye, twa. Abe, sa enn kalite relizion pe vini la. Savedir to pa gagn drwa dir nanye si lotorite inn fer enn zafer, res trankil, to Khawarij sinon. Mem si li rant dan to lakaz, to pa gagn drwa revolte kont li. Li rant dan to lakaz, li ouver to larmwar, li pran to kas, li ale. Parski hadis, interpretasion zot hadis ki koumsa. Li rant dan to lakaz, li pran to larzan, li ale, li pa'nn ase, inn trouv enn larzan, inn trouv enn zoli tifi, li pran tifi la osi, to pa gagn drwa rebel kont lotorite, taye. Alor, ou trouve ki kalite sitiasion nou pe trouv nou? Sov nou lapo. Vinn bann dimoun intelizan. Get kouma lemond an avans. Get kouma lennmi d'Allah an avans, frer an Islam. Lennmi d'Allah an avans. Ou'nn tande ki pe deroule, ki kalite teknolozi, kontrol. Ena kontrol lor teknolozi dimond. Demin, frer an Islam, tir leson. Savedir, mo pa bizin vinn kot ou, mwa. Dan ou lakaz mem, kouma ou kriye alo, ou mor. Kouma ou kriye alo, ou mor. Ki ou pe konpran? Pa get sa, pa get sa eklate la ou. Get deryer la, ziska ki nivo zot kontrol lemond, alor ki lemond ti sipoze dan ou lame. Dormi mem! Dormi mem! Diskite mem! Dir Khawarij mem twa! Les oummat la kom bann inbesil asize, kom bann poul mouye, res trankil. Aprann, mo frer, bann zenn, aprann ledikasion. Vinn bann siantis, vinn bann dimoun ki intelizan, devlope, devlop nou larzan. Komie, inn deza pa 10 an, 15 an de sela, komie bidze nou ti fer, komie sa oummat la so bidze enn an? So bidze ki li depans fi sabilillah plis ki 200 milion dan lane. Kouma nou ti kapav fer enn Baytoul Mal? Kouma nou ti kapav fer kiksoz? Me nou pa fer nanye, nou pe res asize, get Yahoud kot inn arive. Yahoud pa bizin lager ar ou li. Sa bann ti kout misil la, li pa interese ar sa li. Enn take dan 1 minit. Dan 1 minit, li andikap 20 000 solda. Dan 1 minit. Ki ete akoz li tou pwisan li? Non, li pa zanfan Allah. Malediksion lor zot. Li pena okenn pwisans, me li fer so lespri travay, li travay. Li travay, li aprann, li fer zefor. Twa, si to asize, li pou kontign kontrol twa. Debout twa, aprann, fer to zanfan arete kas poz dan kwin sime. To zanfan inn fini vinn medsin, fer li vinn enn lot spesialis. Napa asize vir ki tourn, tourn ki vir, zis enn ti zafer par isi, enn ti zafer sinp. Pans gran. Aret panse mo garson ki pou fer. Wi, mo garson, be, ale mo fer li aprann enn ti gitar, Baytoun Nour, get enn trwa ti soura, apre li pou al travay dan magazin. Alhamdulillah, Allah pou donn li faver, li pou aprann de trwa soura, me zis sa? Non. Kan dir ou, ou bizin koumsa. Kan dir ou garson ki pou fer? Mo garson, demin li pou avoy fize dan lezer. Mo garson, demin, li pou al lor sa lot planet, li pou al fer sizda devan Allah, lor sa lot planet la. Kan ou pou reponn koumsa? Kan ou pou pans koumsa ou? Eski pe anpes ou? Non, pa met sarz lor Shaitan. Pa met sarz lor lezot dimoun. Dimoun pe al marye anba lamer. Dimoun pe marye dan lezer. Dimoun pe rod al danse lor planet Mars. Twa, mousalman, ou deza tann enn dimoun koumsa, mo anvi al, mo, inshallah, mo pou al lor Mars, mo pou al fer sizda pou Allah. Ou pans koumsa ou? Ou pa pans koumsa ou? Me kan nou pou pans koumsa? Bizin pans koumsa si ou anvi demin ranvers sa sitiasion ki nou ete la. Ranvers sa sitiasion la, tank ou pa sanz ou lespri, tank ou pa rekonet ou valer devan Allah, tank ou pa atann, ou pa rekonet ki ou mision ki Allah finn donn ou, ou pou res toultan koumsa, enn take ou pou disparet lor map. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.